Jesu Kristu inkosi. Sacela nje sicule ocineni 157. Uma sesigqibile ukucula, sicela sidlule inkonzo yethu yesibini. Ngicele umama womphostoli asithandazele egameni leNkosi uJesu. Nifikile
uJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, sesingenile Baba wethu ongcwele nakuyo le nkonzo. Siyacela Nkosi ube khona phakathi kwethu, umoya wakho ongcwele ukhulume nathi ngamunye ngamunye, singabuka umuntu singezwa into ayishoyo kodwa sizwe wena uqobo ukhulumisana nempilo zethu. Siyacela Nkosi ukuba khona kwethu kule ndawo kungabi ukuthi sifikile nje, kodwa kube ukuthi sitholile lokho kufuna sikuthole. Iba nathi le Nkosi, ubiyele inhlelo zonke, ubiyele Nkosi nabadumisi, ubiyele noshayensimbi, ubiyele Nkosi nomphathi wohlelo, ubiyele Nkosi nabo bonke abazokwenza okuthize kule nkonzo, kakhulu kakhulu ubiyele izwi lakho ukuba Nkosi lingaphazamiseki nakancane. Siyacela le Nkosi, sizolalela wena, asizile kumuntu kodwa sizolalela wena. Sisize Nkosi nakuyo lesishini uJesu Kristu uNkosi. Amen.
uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngalithuba ndizocela ikhwaya yasoThungathi branch egameni lenkosi uJesu. Senhor,
Mthwalo wami uyathwala umthwalo wami, uyathwala umthwalo, uthwala umthwalo wami, umhlobo wami, uthi wongithwala nami, uthi wongithwala, wongithwala nami, umhlobo uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyacela siphinde siqhwabe izandla for ikhwaya yaseThongathi. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngalolu thuba. Ndizocela ukunikezela inkonzo kuTata uMposteli egameni lenkosi uJesu.
emhlabeni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Siyambulela ke kakhulu, siyambonga uThixo ngonyana wakhe uYesu Kristu wasifela enqamlezweni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi siphinde sihlangane ngalesi sikhathi. Siyabona ukuthi sekukhona abangasekho, hayi kodwa sibonga ukuthi bebekhona ekuseni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizongena ku service number 2 engupart 15 yalezi inkonzo ezithubana ixesha uThixo ewashilela uNkulunkulu. What time is it? Sizovula ke incwadi yona uTimotheo, 2 Timothy chapter 3, sifunde uverse 1 kuya ku-5. 2 Timothy chapter 3 from verse 1 to verse 5. Uyinkosi ephakemeyo, bongeni, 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 uJesu uyinkosi, uyinkosi babolungileyo, babongcwele, siyabonga leli thubo sipha lona namanje ntambama. Ngiyathandaza ukube kanye nathi, ubusise kube yilona loyo khona olalele, umsize Nkosi alizwe, alenze izwi lakho, ukuba uNkulunkulu onomusa angene ezulwini, ngoba siyongena ngokwenza izwi. Ushilo kuMatthew chapter 7 wathi umuntu olizwayo alenze uzofaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Siyacela-ke Nkosi sisize silenze izwi, ngoba ushilo ukuthi ngeke usasehlulela. John chapter 12 verse 48 wathi izwi olukhulume kithi lona lizosahlulela. Ngiyacela-ke Nkosi ube nathi, nami ngihlale ngilalele, usebenzise lo mzimba, khulume phakathi kwethu, sizwe kabanzi ngabaqhankqalazi laba bantu ongabafuni. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Second Timothy chapter 3 verse 1 to verse 5. Fundeka ke kanje. Ububi obuhlalela ukubakho, isihloko leso. Ke kwazi ukuba ngemihla yokugqibela kuyakufika amaxesha anomngcipheko, kuba abantu bayakuba ngabazithandayo, abathandi bemali, abaqhankqalazi, abakratsha, abanyelisi, abangeva abazali, abangabuleliyo, abangengcwele, abangenabubele, abangenantafu, abatyoli, abangenakuzeyisa, izibhoja, abangenakuthanda, abathwelwa likratsha, abathandi beziyoko kunokuba bathande uThixo.
benokumila okuhlonela uThixo ukanti bayawakhanyela amandla abo. Kwabo-ke khwebuka. Siqhubeka-ke apho sigqibele khona kule nkonzo yakusasa nje. Sithetha-ke ngabaqhankqalazi bamaxesha okugqibela. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Anibeva abantu abangapha bethi uYesu Kristu inkosi. Niyazi ukuthi xa ndithi uYesu Kristu inkosi ngenza njani? Lithe izwe silifundile kwabaseFilipi, leli gama liguqisa noma yagoba amadoda ezulwini agobe emhlabeni nangaphansi komhlaba. Xa ndithi uYesu Kristu inkosi, igobisa amadimoni apha kuma ayasuka. Aya kulo muntu ongasho ukuthi uYesu Kristu inkosi. Ngoku ndiva besho ngapha nibezwa baba. Azofika athola indawo kuwe. Asisho xa ndithi uYesu Kristu inkosi ungasho ukuthi uyabusa. Nawe thanda uYesu Kristu inkosi khona ezobaleka izogwema. Kwenye inkonzo sivula indlu. Ndasho njengoba ndisho nje ngathi uYesu Kristu inkosi. Omunye umfundisi wathula eduze komzalwane. Wambuka umzalwane wathuthela umfundisi waphuma wayitshiya inkonzo. Ngoba wayenamadimoni. Idimoni alikwazi ukuthi uYesu Kristu inkosi. So ke ungavumeleki idimoni lithi ungathi ukuthi uYesu Kristu inkosi. Ngoba xa engesiyo inkosi kuwe uyintoni? Xa ungavumi ukuthi uYesu Kristu inkosi uyintoni kuwe? Lithi ke lelizwi ilwimi zonke ziyoxela zithi uYesu Kristu inkosi. Ngelo langa ngelo xesha wonke umuntu yobesho kungasamncedi. Ngoku xa uthi uYesu Kristu inkosi uyasindiswa. Kutsho njalo Romans 10:9. So ke xa uthi uYesu Kristu inkosi uyasindiswa. But xa ungasho awusindiswa. But there is a day la uzotsho ungathandi but sekukunceda. Elila ngokuthethwa ngalo kwabaseFilipi chapter 2:11. Zonke ilwimi ziyayithetha lo. Ezisezogwini ezingaphandle ziyawuthi uYesu Kristu inkosi kube lusuku kuThixo but akusena kukunceda wena. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Ndiyabulela. Amakholwa amaninzi ubomi babo buzophelela ezogwini ngenxa yokuqhankqalaza. Thixo akamfuni amzonda umuntu onokuqhankqalaza. Xa sibheka uYohane 1 John chapter 2:16 and 17 lithi ngokuba konke okusehlabathini, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo nokuqhankqalaza, lobu bomi asiko kuphuma kuye uYesu, kokuphuma ehlabathini. Konke okusehlabathini, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo nokuqhankqalaza, lobu bomi akusiko kuphuma kubawo, kokuphuma ehlabathini. Ngoku-ke abantu abanoqhankqalazo yibo labanenkanuko yenyama, yibo abanenkanuko yamehlo. There is a difference between inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo. So uyiqaphele ke leyo nto ungabi nenkanuko yamehlo. Ubuka owesifazane ngeso umkhanuko uphingile nayo. Khona abantu abangaphingeki ngamehlo kuphela, abuke into yomuntu abe nomona ayifise ukuthi bengeyakhe, wonile kuThixo lo muntu. So uyiqaphele inkanuko yamehlo ngoba iyaphazamisa endleleni. Ihlabathi-ke liyadlula nenkanuko yalo, ke yena owenza ukuthanda kukaThixo uhleli ngonaphakade. Masenzeni ukuthanda kaThixo. Xa ungaqondi ukuthi uThixo uthandane ngawe, mbuzo uzakuxelela.
Thixo intoni oyifunayo apha kubo, ufuna ndenze njani? Yima esikhaleni, uThixo uza kuxelela. Musani ukulithanda ihlabathi kwanezinto ezisehlabathini, kuba kukho othi alithande ihlabathi, uthando lukaBawo alukho kuye. Abo bathanda ihlabathi ngabo abanoqhankqalazo, abathanda ihlabathi. Ayikho into esehlabathini okufanele siyithande, ngoba umuntu othanda ihlabathi akanalo uthando lukaBawo kuye, ngoba ukwazi ukuthanda izinto ezisehlabathini kuthando bawo. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Pha kuYakobi, umpostoli uYakobi chapter 4 verse 4 uyibhalile lento, wathi bakreqezindini, bakreqezikazindini, anazi na ukuba ubuhlobo baleli hlabathi bubutshaba kuye uThixo? Ndicinga uba anzima la magama, ngoba ngesiZulu bathi ziphingi, la isiXhoseni bazi bethi ziphingi kazindini, khona iy'phingi zabesisa nabesifazane. Bakreqezi kazindini. Anazi na ukuba ubuhlobo baleli hlabathi bubutshaba kuye uThixo? Othe ngoko wanga abasihlobo sale hlabathi uzenza utshaba nokaThixo. Whoever stays being a friend of this world is an enemy to God. Ilokho yini sikufunayo ube isitha sikaNkulunkulu na? Maningalithandi leli hlabathi nezinto ezisehlabathini. Wena uyathanda ukuba lutshaba likaThixo na? Kungako ndithi kwabaseKorinte besibili chapter 6, 17 and 18, phumani phakathi kwabo nizahlule, itsho inkosi, nento engcolileyo ningayichukumisi. Ndandiya kunamkela ndibe nguyihlo, nina nibe ngonyana neentombi kum, itsho inkosi uSomandla. Phumani phakathi kwabo. uThixo akafuni sihlale nabaqhankqalazi, uThixo akafuni sihlale nabakreqezi. Uthi bakreqezikazindini, anazi nokuba ubuhlobo baleli hlabathi bubutshaba kuye uThixo na? Masingawuthandi izwe nezinto zakhona, ngoba uthanda izwe ukuphila okuphakade akukho kuye, kodwa fanele sihlukane nezwe. Kolose 3 verse 3 lithi masibuke phezulu lapho uThixo ekhona, singajongi izinto ezisezweni, sizikhohle izinto zeli hlabathi, ngoba zingezomzuzwana ezesikhashana ziyadlula. Iminyaka oyispenda apha ehlabathini mincinci compared to iminyaka ozayispenda ingunaphakade. Sake sayibala lento, ngicabanga ngisazi inkonzo zePhasika, sathola ukuthi umuntu ophila up to age 65 or 60, it's not a minute, it's not an hour ngokwasezulwini. Uma sithatha lento yokuthi lithi iBhayibheli usuku olunye lulingana newaka leminyaka, so ke xa thina sithi 1000 years apha ehlabathini, ezulwini is 1 day. Ngoku loo nto ithetha ukuba njengoba ku-2025 uYesu ale ngemthini, it's only 2 days in heaven uYesu ale ngeqiniso, only 2 days. So lo 65 ophila la years compared to usuku lwasezulwini, it's less than an hour, it's 50 something seconds a minute. So ke sincinci ke eli xesha elincinci xa uqhathanisa nexesha lasezulwini, azifani ezi zinto. Ngokwasezulwini it's only 2 days uYesu apha emhlabeni 2025. So ke ikuphi okungcono uhlale ulutshaba kuThixo
uthi-ke uYesu ethetha ngumpostoli uPawulu ebhala kwabaseKorinte, phumani phakathi kwabo nizahlule, itsho iNkosi, nento engcolileyo ningayithukumisi. Ndandiyakunamkela ndibe nguyihlo nina nibe ngonyana nentombi itsho iNkosi uSomandla. Ngizonenza amadodana namadodakazi ami, kusho uJehova Sebawuthi. So-ke ufuna siphume kubantu abangcolileyo. Sizayichaza-ke lento ngoba lento ayithethi ukuba kufuneka siphume ehlabathini, ngoba ehlabathini nabantu abangcolile. Izibhalo ezingcwele zisho xa ungumhlobo wehlabathi ungumkleqezi mbili noma ungumkleqezi gazimbili. Itheme yethu-ke ezinkonzo ithi ubani ixesha kuThixo, ixesha limkile okokubana siphila emhleni yokugqibela, siphila esikhathini esinemngcipheko. Kubiza ukuthi umuntu acinge, athathe isigqibo ukuba yintoni afuna ukuyenza apha ehlabathini. Ucinge ngengomso lakho usewudlulile ngoba siyadlula apha ehlabathini. Ikuphi apho ufuna ukuya khona? There are only two places ngale kwethuba. Ukuphila okuphakade, ubomi obungunaphakade, noma ukubhujiswa esihogweni. Aqalile-ke ngoku amaxesha omngcipheko okuthethwa ngawo apha. Mhlawumbe wena ungakawaboni but aqalile. Kwayona lento ethethiwe ngoSeptemba kuthi kuthiwa uYesu uzawubuya ezolanda ibandla, ithetha amaxesha omngcipheko ngoba baxokile. uYesu ithethile lento wathi akho mnamuntu ehlabathini ezulwini naye akalwazi usuku azobuya ngalo ezolanda ibandla. Baqhangaphi aba bathi uThixo uthe noma uYesu uthe? Ibandla elizophumelela these days, ibandla elingadephendi kwizitshilelo, kuma-revelations, ibandla elihamba ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngoba noSathane ongendawo uyazenza izitshilelo, unezakhe. Lithi iBhayibheli uzenza ingelosi yokuphila, ingelosi yobomi. So kubiza ukuthi-ke sikhohle izitshilelo. Xa isitshilelo siphambana nezibhalo ezingcwele, leso sitshilelo si-wrong. uThixo akanakuthetha aziphikise, akanakuyithetha into engahambisani nezwi lakhe. So masihlaleni ezwini lakhe, silenze, siliphile, khona sothola ubomi obungunaphakade. But xa uphila noma yintoni, wenza noma yintoni, uthatha noma yintoni ethethwa ngabantu, kuza kunceda ntoni? Ngoba umuntu akaze adale muntu, umuntu akanalo izulu, umuntu akanaso isihogo. But siyeke uYesu othe uyindlela neqiniso noma nenyaniso, uthi akhona mnyozo yakubawo ngaphandle kwakhe. Aba bazalwane bazibiza ngabazalwane bayaxoka bathi uYesu uthe. Ngelo xesha uYesu kathethanga nabo, kathethanga nto nabo. Ngakho-ke kufanele umzalwane nomzalwane akwazi ukucikida omoya. Bayacikidwa omoya, uthathi noma yintoni na. Xa ungumzalwane uthi yonke into ebekwe phambi kwakho uyayicikida ngezwi likaThixo, uyibone ukuba iyiyo na. Xa sibuka ku-1 John chapter 4, Yohane wokuqala chapter 4 verse 1 to 6, kukhulunywa ngokucikidwa komoya. Ngoba umzalwane ongakwazi ukucikida umoya uzoba ne-problem these days. La maxesha omngcipheko azamlimaza. Funda, thandaza, ufaste, umcele uThixo akunikeze umoya wokucikida umoya. Ithi-ke xa ibhala umpostoli Yohane, zintanda musani ukukholwa ngomoya bonke, bacikideni umoya ukuba bangabakaThixo na, ngokuba baninzi abaprofethi ababuxoki abaphume bangena ehlabathini. Cikida umoya, ungathathi noba yintoni na. uYesu uthe sawubabona ngezenzo zabo, sobabona ngey'thelo zabo ukuthi balihlobo luni
babefundisi, badhlobo luni babaholi. Lo mholi okholayo ukholela ezulwini noma kusesihogweni. Mazini ngalento umoya kaThixo. Umoya wonke omvumayo uYesu Kristu eze esenyameni ungokaThixo. Nomoya wonke ongamvumi uYesu Kristu eze esenyameni asingokaThixo, lo ngokamthasi Kristu. Ngokamthasi Kristu, we-Antichrist, umphiko Kristu. So kubiza ukuthi ke sazi ukuthi umoya ongamvumi uYesu ukuthi uyinkosi ungumoya kamthasi Kristu. Ingakho ke bengiworried ukuthi khona abantu abangathi ukuthi uYesu Kristu uyinkosi. Andazi-ke noma ke kunabathasi Kristu na, but uKristu xa ngesinkosi kuwe uyintoni. Nomoya wonke ongamvumi uYesu Kristu eze esenyameni asingokaThixo, lo ngokamthasi Kristu, lo nimvumeleyo ukuba uyeza nangoku uselukho emhlabathini. Nina ningabakaThixo bantwanana, nibeyisile bona ngokuba lowo ukuni uyena mkhulu kunalowo usehlabathini. Ngeli ixesha thina bazalwane siyazikhohlwa singabobani, we forget ourselves ukuthi singabobani ukuthi mkhulu kunosehlabathini. So ungavumi ukoyiswa abantu abaphila ehlabathini, ungavumi ukoyiswa uSathane. Sathane oyiswa kudala eqhamulezweni. Ngoku thina kufanele sazi ukuthi ukuthi mkhulu kunalo ngaphandle sezweni. Thina singabakaThixo, thina singabantwana bakaThixo. Nibeyisile bona ngokuba lowo kuni uyena omkhulu kunalo sehlabathini. Bona bangabehlabathi, ngenxa yoko bona bathethwa okwehlabathi, ihlabathi liyabeva-ke ngoku bethetha okwehlabathi. Into eyenzekayo nasekhaya lethu egruphini, bayaphuma abantu ngoba bayiva into ethethwa phaya ekhaya lethu, ngoba vele bangabezwa, akusibona abasekhaya ezulwini. Nangoku sikhona sihlezi apha endlini, khona abangeva ukuba yintoni ethethwayo, ngoba akusibona abasekhaya ezulwini, bangabehlabathi, abakwazi ukuyiva lento. Kwangathi uThixo angasiza sikwazi ukumamela, sikwazi ukuzwa, mase sivile senze, ngoba ubusisiwe oluzwayo alenze. Nguye lo muntu uyawungena emaphakadeni, uyawungena emazulwini. Lithi izwi lenkosi, thina singabakaThixo, lo umaziyo uThixo uyasiva, thina ongengokaThixo akasiva. Siwazi ngaloo nto umoya wenyaniso nomoya walo ulahleko, umoya wokuduka. OngokaThixo uyasiva uba yintoni esithethayo, but loyo ongasiva uba sithetha ntoni ingoba unomoya walo ulahleko. uYesu Kristu yinkosi, uYesu Kristu yinkosi, uYesu Kristu yinkosi. Ehlabathini ngoku kuthe kwabakho abathasi Kristu abaninzi, ekuthe ngoko sazi ukuba liliqa lokugqibela njengoko nevayo, ngoba baninzi ngoku abathasi Kristu. Masibheke uYohane ukuqala chapter 2 verse 18, lithi baphuma kuthi babe ngabo bethu, kuba ukuba bebengabethu ngebahlalayo nathi. Baphuma ukuze babonakala ukuba bonke babe ngengabo abethu. Bayaphuma-ke bavela obala bangesibona bethu, abahlali nathi, abahlali kuthi ngoba sibona abethu. Verse 20, nina ninentambiso evela koyingcwele, niyazazi izinto zonke. Umuntu onentambiso evela koyingcwele uyazazi izinto zonke, akafakwa noma ubani noma yikuphi. Uyazi unentambiso
kaMoya oNgcwele. Ngoba le ntambiso iyona lemfundisayo. Athi verse 21, andinibhalelanga ngakuba ningayazi inyaniso, ndinibhalele ngokuba niyazi nangokuba kungekho buqobi uphume enyanisweni. Ngubani na iqobi ingenguye okhanyelayo ukuba uYesu unguye uKristu, lowo ungumchasi Kristu omkhanyelayo uyise nonyana. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Kulula ukuthi uSathane amtshintshe uMkristu amenze umchasi Kristu. So sidinga ukuyiqaphela lonto, sidinga ukuyibhekisisa. Ngoba uzawuhamba uthi umele uKristu kanti usumchasi Kristu wena. So umphika uKristu phambene naye. There is a very, very little difference between umchasi Kristu nomKristu. Izinto ezincane ozozenza ungaziboni. So xa ufunda iBhayibheli zininzi izinto ozitholayo ezokwenza ukwazi ukucikida omoya. Ziningi izinto esizitholayo. So xa ungumzalwane ongavani nokufunda iBhayibheli uzawuba senkingeni ngoba uzawuthathwa inoma bani akuxelela into ayithandayo. Ngoba nabo abaxela lobuqobo bathi uYesu uthele. Nabaxela inyaniso bathi uYesu uthele. Uzawubona njani ukuba ubani othethile noYesu noma athethanga? Funda iBhayibheli lakhe izokutshela. Othethe noYesu uzobe uYesu ethethe into esezwini lakhe, ngoba akaphambane nento ayithethile ezwini lakhe. Kuthi kuzawudlula izulu, kudlula ihlabathi, but akudlula nagamanani alithethileyo lingayufezeka. Kutheni bebecinga ukuthi aliyofezeke lokuthi akalazi ixesha? Ukuthi ungunyana kaThixo ayitshintshi lonto ukuthi uThixo uthe akunamuntu ozakwazi ukuthi ngizamthuma nini unyana wami ayolanda ibandla. So ke kufanele sazi ukuthi iBhayibheli izwi likaThixo uThixo akaliphikisi, ngoba libhalwe nguyena ngoMoya oNgcwele ethetha kubantu bakhe baxelela ukuthi mababhale. Example elula isitshilelo Revelation, uYesu efikile khona ethuma ingelosi yakhe kuYohane wamxelela ukuba makalobe. So ke lonke iBhayibheli uThixo uxelela abantu bakhe ukuba mababhale ngoMoya wakhe oNgcwele. So akho nto ezawuvela nezawukwenzeka ingahambisani neBhayibheli. So ke sibaqike abachasi Kristu. uYesu ushilo lapha ngithi uMateyu 25 wathi bazawuqhamuka bamkhombe phaya uKristu, abanye bona bathi bangoKristu, wathi singabanani ngoba ukuphela kungakafiki. Ngoba eli ivangeli kufanele lithunyayelwe ukuze bese kupheleni kwehlabathi andokuba buye ezolanda ibandla. So xa ivangeli lingakusekhona abantu abangalazi akakazi ubuye ezolanda ibandla. So akho umuntu ozasixelela sitshele ukuba hayi unesithilelo yena sikaYesu, uthethe noYesu wathi uyalilanda ibandla. Walo Yesu athethe naye asimazi thina esimazwe lothe naye akazi ibandla uzolilanda. Bonke abamkhanyelayo unyana, abanye uyise, omvumayo unyana unaye uyise. Andiphinde, bonke abamkhanyelayo unyana abanaye uyise, omvumayo unyana unaye uyise. Nina ngoko nakuvumayo basekuqaleni makuhlale kuni, ukuba kuthi kuhlale kuni oko nakuvumayo basekuqaleni nani niyakuhlala kuye unyana nakuyise. Lapha kuYohane 15 verse 7 uthi ozwa izwi lami lihlale kuye namazwi ami ahlale kuye, locela akuthandayo akwenze. Siyathandaza asiphendule. Intoni ungaphendula xa uthandaza? Ngoba izwi likaThixo alihlali kuwe. Izwi likaThixo awulenzi, nawe futhi awuhlali kuThixo. Masihlaleni kuThixo, silizwe izwi lakhe, silenze. Uyawucela into oyithandayo uyithole. Theni ungayitholi? Dala uthandaza, ufuna umsebenzi. Dala uthandaza, ufuna leyanto naleyanto, but uThixo akakuphenduli. Abanye bayathandaza
bafuna inkosikazi bakuThixo noma ufuna indoda awuyitholi, uzawuphendula usathane umkhuleko wakho akunika umuntu ozokuhlupha ubomi bakho bonke, kanti wena hlala kuThixo, izwi lakhe lihlale kuwe, uzawucela into oyithandayo akwenzele. Lilo leli idinga awalibekayo ngokwakhe uthi ubomi obungunaphakade. This is the promise that he has promised us, eternal life. Ubomi obungunaphakade ilidinga esithenjisiweyo. Isona sethembiso kuthiwe sizosinikezwa okwethu masimkhonze uYesu holy, sibe ngcwele, singenzi isono, phile emhlabeni kodwa okusho ukuthi yenza isono. Ezi zinto ndinibhalele ngabo abanilahlekisayo, nina intambiso eneyamukelayo kuye ihleli kuni, aniswele kwakuba nifundiswe ngubani na, kunjengokuba kwaloo ntambiso inifundisa ngento zonke, inene ingebuxoki, njengokuba-ke yanifundisayo hlalani kuyo. Intambiso iyasifundisa. Kanti ntoni le ntambiso esifundisayo? Intambiso amafutha okugcoba uThixo wabekele kuthi ayasifundisa. Kanti ntoni la mafutha na? Siyithola impendulo kuYohane ke wayithini omunye la. Verse 26 kaYohane ukuthi umoya weqiniso uyasifundisa, umoya weqiniso usitshela izinto zasezulwini. Ngoku-ke intambiso umoya oyingcwele, iyona ntambiso ehlala kuthi, iyona ntambiso esifundisayo. Nina intambiso eneyamukelayo kuye ihleli kuni, aniswele kwakuba nifundiswe ngubani, kunjengokuba kwaloo ntambiso inifundisa ngento zonke, inene ingebuxoki, njengokuba-ke yanifundisayo hlalani kuye. Asingavumi ukufundiswa noma ubani, sinikezwe iphathi kaThixo, ingxenye kaThixo engumoya wakhe oyingcwele. So xa umoya ongcwele uhlala kuthi, asinakuthatha nayiphi na into ethethwa ngumuntu, but uzawuthatha le nto ethethwa lo muntu okuwe omkhulu kunosezweni. uThixo uyasithanda ngenyaniso, usinika umoya wakhe oyingcwele, kodwa bese umuntu akhohlwe ukuthi unomoya oyingcwele, hambe ethatha izinto ezithethwa nabani na. Kanti lo moya ongcwele esimnikeziwe uyasifundisa. Le ntambiso ekuthi yiyo esifundisayo, asidingi ukuba sifundiswe, asiswele kwakuba sifundiswe ngubani na, but ngaphandle kwale ntambiso ngomoya ongcwele. Ngoku-ke bantwanana, hlalani kuye uze xa athe wabonakaliswa sibe nokungafihlisi, singadani, sibambelele ekufikeni, ukuba niyazi ukuba ulilungisa. Yazini ukuba bonke abenza ubulungisa bazelwe nguye. Sifanele sibe ngamalungisa ukuze singene phezulweni. Xa ungelona ilungisa awunakungena. Ngoku-ke xa uthandaza uRoma 10 verse 9 uyasixelela ukuba xa ukholwa enhlizweni yakho ulilungisa, xa ukholwa ukuthi uNkulunkulu noma uThixo wamvusa uYesu kwabafileyo. So yonke isalvation iphelele kuRoma 10 verse 9. So kufanele simthandaze, simvume uYesu ukuthi uyinkosi, siphinde sikholwe ukuthi uThixo wamvusa uYesu kwabafileyo, ngoba xa ukholwa ulilungisa. Ilulungisa lokuthi uyakholwa egameni likaYesu. uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi. Masilubalekeke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu, sise amehlo kuyo imbali nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu Kristu. Ngoba sinogqanso simnikeziwe, masilubaleke amehlo ethu siwasise kuye uYesu Kristu. Ngoba xa ubaleka unogqanso, your mind, you put it exactly where the prize is. Ngoba xa usemjahweni, when you run the race,
into ekumotivator is to know what is the prize. After I've won, what is it that I'm going to get? So ke ngoku ke la kumaHebheru chapter 12 verse 1 and 2 kuthiwa masilubaleke ngomonde uqanso olubekwe phambi kwethu sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu Yesu Kristu. Yona nto ezawusiphumelelisa ngoba zininzi into ezithethwa apha ehlabathini. Lo mfundisi uthetha le, omunye umfundisi uthetha le, omunye umfundisi uthetha le. But the problem is siphatha iBhayibheli eli-one song but sithetha into ezingafaniyo. Enze njani umuntu omameleyo makafundiswe, read the Bible, uthandaze and fast. Ngoba kunamuntu ozokuthatha kufake ezulwini, uzawuzifaka wena emazulwini, uzawuzikhupha wena uzifake esifokweni. So ngoku ke iqonde uyazi into oyenzayo ukuthi intoni endiyenzayo, bambelele ezwini, yili ivangeli endishumayelayo leyo, bambelele ezwini, funda iBhayibheli. Ngoba if sonke siphatha iBhayibheli elifanayo, bekufanele lonke ihlabathi likholwe ngendlela efanayo eyi-one, but ungendawo ungenile uyayiphazamisa leyo nto kuba singakholwa ngendlela efanayo. Ngoku ke wena into eza kunceda ukufunda iBhayibheli. Xa unento ongayiva eBhayibhelini, umbuzo uThixo uza kuxelela. Xa umbuzo engakuphenduli, usibuze sikhona. Ungaze kufe sikhona. Sizawumbuza uThixo asixelele xa singaqondi. Nami ngiphila ngendlela efanayo. Xa ndifika ezweni ndingal-understand, I just pray. Fortunately ke mina xa ndithetha nayo yandiphendula andithele bese ngal-understand. That is why ndimane xa ndishumayela ndime phambi kwabantu andithethi into ngaphandle kwezwi, ndithethe izwi elinye emva kwelinye ngoba ilona okufanele silithethe. Akufanele ndithethe ukucinga kwami, akufanele ndithethe ukuhlakanipha i-wisdom yami. Wisdom yami is nothing to God, kodwa kufanele ndithethe le nto ebhalwe ezwini. Ingakho ngithi if bonke abantu bebethetha ngoku kubhalwe ezwini, ngabe sinayiproblem kweli hlabathi, but sineproblem. Wonke umuntu uthetha le nto yakhe, uthetha into ezamsiza yena, ingasizi lo muntu ayithetha kuyena. So nawe ke funda ukunamathela eBhayibhelini izibhalo ezingcwele, kuza kukunceda lokho, ngoba ikona okuzakufaka ebomini okukungunaphakade. But xa umamela noma intoni eqhamukayo kweli hlabathi, ayikho into eza kunceda, into ezokusiza. Ngoku ke masilubaleke ngomonde uqanso olubekiwe phambi kwethu, sisamehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi. Ngizawuvula ithuba ke ngoku labantu abathanda sikhuleke sithandaze abaseRoma 10 verse 9. Ngoba kufanele sibathandaze abaseRoma 10 verse 9 xa ufuna ukuya emazulwini, ngoba yilona lizwi esilinikezwe apha eBhayibhelini elizasithatha lisifake ezulwini xa simvuma uYesu ukuthi uyinkosi, xa sikholwa enhliziyweni yethu ukuthi uNkulunkulu noma uThixo wamvusa uYesu kwabafileyo. Iyona nto, yona nsindiso, that is all salvation. Usho njalo uRoma 10 verse 9. Mhlawumbe simfunde simuzwe ngokuba xa uthe wavuma ngomlomo wakho ukuba uyinkosi uYesu, wakholwa ngenhliziyo yakho ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, wosindiswa. Kuba umuntu ukholwa ngenhliziyo ukuze abe nobulungisa, avumeke ngomlomo ukuze asindiswe. Sizawuthandaza lo mthandazo ke emva kwaleli culo. Khethe yakho, khethe yakho, ngoba indlela zimbi. Khethe yakho, ingakho khethe yakho, indlela zimbi.
bese niyasho emva kwami uma 10 verse 9 mase ngiqedile ukusho sizobe-ke senginikhulekele sengithandaza uYesu Kristu inkosi. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba umsindise. USathane angimfuni, amadimoni akuwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngizothandaza-ke mlalele-ke nonke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, nanti ibandla lakho lakhiwe amabandla amaningi ahlukeneyo. Ngiyathandaza Nkosi ukuba ngcwelise bonke asebethandazile uRoma 10 verse 9. Bageze Nkosi ngegazi lakho, bangcwelise, balungele ukuhlwithwa kwebandla, balungele ukungena ezulwini, ngoba wasithenga ngegazi lakho elinenani elikhulu. Wasithenga Nkosi Jesu ukuba singahambi kumnyameni, sihambe emsebenzini emihle wasenzela yona ngenxa yangaphambili. Ngiyathandaza ngegama leNkosi Jesu Kristu ophilayo. Phezu kwabantwana bakho bonke lana ngibiza igama lakhe elinamandla. Ngiyala yonke imimoya, amademoni, ama-devil worshippers ukuba phuma suka hambe. Awanasabelo phezu kwale mzimba ithempeli likaMoya Ongcwele. Ngibiza igama lakho phezu kwabo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithandazela Nkosi nezihlobo zabo, abamelwane babo abangazani nawe, abangakholwa ukuba bakholwe basindiswe. Uyabazi ezindaweni zonke, uyabazi lapho besuka khona. Nelisake kube ilona loyo ngokwezwi lakho, amaHubo 104, Indumiso 104 verse 5. Ubahluthise Nkosi ngalokho abakudingayo. Ngiyathandaza uNkulunkulu onomusa, usise kube ilona loyo khona, isibusiso sakho sihlale phezu kwabo, balondoloze Nkosi Jesu, ungalahlekelwa nawe yedwa baze bangene ezulwini ngosuku lokugcina. Siyabonga-ke Nkosi ngokudino wena, sesiyobonana-ke kusasa ngosuku lwangeSunday. Sinikela kwena bonke Nkosi nabazofika, nabangeke besafika beye emabandleni abo, babusise Nkosi kulawo mabandla abakuwona, babonakale ngophawu ukuthi khona abakudlile usukini lanamhlanje ukubaphilisayo. Siyabonga-ke, sinikela kwena yonke inkonzo, siyazi kakapheli Nkosi, sinikela kwena ingxenye sasele. uYesu Kristu inkosi, Yesu Kristu inkosi, Yesu Kristu inkosi. Amen. Uyinkosi ephakemeyo, ungeni, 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 uJesu uyinkosi ephakemeyo. Ngibuyisela-ke kumphathi wohlelo, ngithemba-ke bazositshela ukuthi kusasa, tomorrow Sunday, inkonzo izoqala ngobani isikhathi. uJesu abe nani nonke, sijabulile ukuba nani. Siyambulela uThixo kakhulu, uYesu Kristu inkosi.